अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। Te ikkini ami bekkune sui pariyoi, ikke mo personal opinion an mui share guribatte ecchong. Mui balokbar try gurinei muiyo sui parilungoi, ikke omail lo register guri pacchong, OEH o mui access guri pacchong. Te mui hidikken guri parilung toma idu hobatte ecchong, jahate tumiyo sidikken guri guri paro para. Mui screen share record gurinei degei no parim, senotte mui ibet step by step hoi dim, jahate tumi se step-un follow gurinei se doge doge gele guri paro para. Te first-edi tumi ofounder.net je website-ot age bek office-anot, sibet sumine sumi amar email aro password je di, dinar poredi login guri, login goranar pore ekkan page eje, page-an sen X gurile sot mane sen hadei dile ekkan eje page, sot proceed option an eje, se proceed option anot click gurile amar direct jebode oi omail lo create gorana. Se omail lo create gorana sot eboyo, sot pattedi nangani, tumi juni omail already create gocche tele direct guri toma nangani ebo, ar juni no tele mane tumi toma nangani ligi heba. Te omail register form anot hi hi age mui siyen sot hi hi ligi hebagoi, jemon direct tumi juni jode oi omail lo create gocche tele toma nangani ebo, te omail lo automatically udi thebogi. Aro sot ligi hebade ole password to, se password to tumi monot thoba. Tar poredi alternate email, je email lo diba se email lo toma phone ot thedo, sot ekko OTP jebo, se OTP bo 3 minute song valid, se 3 minute o bidire tumi Gmail ottun jene je anine ani bojei pebagi. Te tar poredi verify ekkan age, se verify anot click gurinei verified obogi. Te toma country gan select guriba, tar poredi phone number bo diba, se poredi tumi register to omail agede siyot click guriba. Judi ranga lega oide oi ekkan ejede, hi alphabet lega bajede, bekkani thik mote ligile oi jo sigiri legagan udidegi, alphabet guri lega bajede, sot minimum character tinno ar maximum 26 hoide. Ta bekkani thik mote ligile oi sigiri ranga godi dege, sidikken juni udile oi, juni first name, middle name aro last name thaide oi, sekkene hi guriba? Je name anot agede sen, je first name, middle name an baja bacche guriba, space no diba. Te try guriba. Te sekkene ami sidikken gurinei guri pacche. First name, middle name an ami baja bacche gurinei guri pacche. Jekke ami juni access olle malen sekke automatically login option an ebo. Se login jekke option an ejegoi sekke toma omail lo diba, te jibe password to thoyo se password to diba. Te tumi login guri pariba. Te tumi OEH an access guri pariba. Te tumi jekke complete registration guri puro, aro nuo guri sumibar seleyo je ofounder.net ot hi sumi pebong. Se bidiredi sekkene ole OEH ot jebong, jene je ami register guri no ebongoi, direct login click guri gurai je ami omail lo baneye register gotte somoyo se omail lo dinedi te aro password to jibe de se password to loi sumi paribongoi. Te jekke somogoi sekke 10 credit, 10 dollar dibagoi. Te aro adik excited te toma screen an screenshot loi lai publicly social media t post no goccho, mannore share no goccho. Iben mana age, siben security purpose otte, senotte tomareyo mana gorongotte, tumiyo share no goccho.